Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para kiai, para seppo, akhussu bidzikri, ajudan Sayyidil Muhtaram Kiai Haji Sufyan As-Sauri, minangka Khatibul Ma'had Miftahul Qulub, Polagan Galis Pamekasan, alladzi sami'na wa ata'na, Bapak petugas dari Kantor Urusan Agama Kementerian Agama Kecamatan Galis, Kecamatan kaulâ amoljâ'aghi, Kepala Dhisa Ponteh sareng sadhâjâ aparatur dhisaèpon sè jhughân bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pengantar rombongan mempelai pria sè rabuna dhâri Dhisa Mangonan, Kecamatan Pademawu, Kabupaten Pamekasan, sè abdhina ucapkan ahlan wa sahlan bi hudurikum, sè jhughân bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, para rabu hadirin wal hadirat, para onjhângan, bhâghus dhâri unsur famili, bâtangghâ sè sempat terundang, jhughân sempat rabu pagi mangkèn sè jhughân bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Pèssèpon motor sè langkong parjhughâ kaangghuy ngabidhi papangghiyân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è pagi mangkèn ka'dinto, salèng manyawis kalafut alhamdulillahirabbil alamin. Mènangka ungkapan pojhi sareng sokkor bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ dâ' ajunan Allah Rabbul Alamin. Sè ka'dimma pagi mangkèn bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ampon èkarsa'aghi sareng Allah bisa hadir bermuwasalah, bermurahamah, bersilaturahim è majelis ka'dinto, kaangghuy sami-sami nyambhâdhâni undangan dhâri sahibis surur, sahibil walimah. È ka'dinto Bapak Muzakki sareng Ibu Subihah. È dâlem sèttong acara è ka'dinto aqdul qiran, aqdun nikah antara Nanda Uswatun Hasanah, putri dari Bapak Muzakki sareng Ibu Subihah, Ponteh, sareng calonèpon, è ka'dinto Nanda Badrut Tamam, putra dari almarhum Bapak Muhammad Rasad sareng almarhumah Ibu Nafi'ah. Sè insyaallah akad nikaèpon bhâdhi èlaksanaaghi sakejjhâ' aghi ka'dinto. Tantoèpon tadâ' laèn pangarep tor pangemmès dhâri sahibis surur, sahibil walimah, ka'dinto Bapak Muzakki, ngatorè bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, kong-langkong para alim ulama, para kiai. Èngghi ka'dinto nyo'ona persaksian atas akan dilangsungkannya aqdul qiran, aqdun nikah ka'dinto. Sèngghâna sabâdhân akad ka'dinto nantinya secara resmi ana' bhâdhân kaulâ sè duwâ' ka'dinto resmi menjadi pasangan suami istri sè sah mongghu aghâmaèpon Allah, tor sah menurut undang-undang pernikahan. Sehingga tidak ada lagi fitnah di antara kehidupan mereka berdua. Saterrossèpon ka'dinto nyo'on bhâdhân du'a barokah, du'a restu. Sè samoghâ akad sè bhâdhi kalampan sareng Allah èdhâddhiyâghi aqdan mubarakan ma'suma, wa alqi bainahuma ulfatan wa qararan daima. Jhughânan na'-kana' sè kaduwâ è dâlem menata bahtera kasokanin, èparèngè keturunan. Samoghâ sang Allah èparèngè keturunan sè solehin was solehat, sè aghuna dâ' ka aghâma, bhângsa sareng naghârâ, tor abhâkta dâ' ka orèng seppo duwâ'èpon. Amin, Allahumma amin. Salatullah salamuhu ngèrèng kita aturkan ka Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan samoghâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ senantiasa kèngèng syafaat dari beliau fid dini wad dunya wal akhirah. Rabu hadirin sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, acara akdul qiran, akdun nikah, pagi mangkèn bhâdhi kabidhi kalabân pembukaan sè lèbât ka'dinto kaangghuy nyebbhâ, dhân kaulâ nyo'on bârâkkaèpon dâ' Sayyidil Am Kiai Samarwi. Sabâdâna ka'dinto akan dilanjutkan kalabân pamaosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim sè bhâdhi èmaos sareng sè molja Al Ustadz Ahmad Mudassir, Sarjana Agama. Prosesi akdun nikah, akdul qiran, ka'dinto menempati rangkaian acara sè kapèng tello', sè ka'dimma kasokan dâri walièpon akan diwakilkan nantinya dâ' Sayyidil Muhtaram Kiai Haji Subhan As-Sauri, tor acara ka'dinto bhâdhi dipandhu langsung sareng petugas dâri Kantor Urusan Agama Kecamatan Galis. Sabâdâna ka'dinto akan langsung dilanjutkan kalabân pamaosan shalawatul qiyam sè bhâdhi èmaos sareng Jam'iyah Al-Banjari Barakatul Usman sè rabuna dâri Duko Tèmor, Larangan, Pamekasan. Dâri acara ka'dinto, dâ' sadhâjâ sè ampon kabubuwân, sacara tertib abdhina ngatorè bâkto. Assalamualaikum.